welcome apa tua beliau. Si muncak mati tarambau, kaladang membawa ladiang, lukolah pau keduanya, suami istri di Minangkabau, ambil umpamu awojo tabiang, sanda menyanda keduanya. Tabiang ba mengkondak runtuh, de ado awu ba mengkondak taban, de ado tabiang. Tirulah awojo tabiang toy, oi anak-anak ambo, ibu-ibu muda. Ambo nak prihatin lo gini seketik bercakap minta carai. Kecil kalian murah mencari laki gini. Iya kan? Lebih-lebih kalau lawan anak tigo, kok adona orang kena hati kawak ke main-main tu nyo. Main-main. Kini di dunia perbandingan laki-laki jo produksi lah 1:8. Akama dicari lakinya dan tujuh alai. Iya kan?